Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon ta ikan biyag ita ket manipod iti pagayam akayat nati agpailinge di tinagan a Fredo at aga syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Sigod a naragsak ti pamilyak Mr. Lonely ket dayta ti Jack kayat a madadael. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Fredo dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Manungal daw adi ka nagaw-awid dito balay. Sapsapulan da kan dagiti anak mo. Nakaarte dagitang anak mo? Amok as anak kon nga ayatan. Gapo ta addan sa baling ay ayatam. Ngam ipatag mo kumamot dagiti anak ta. Adula amin nga ibagbagam. Innak aginana. Intun sumangpet dagiti anak mo. Ibagam adidak singaan. Kasla di mo kailiw dagiti anak mo. Sumardangkan. Kat ingka agluton. Tamanganak to intun makainanaak. Tatang, simangpot ka din ni Nanang? Adda ka din sangpet na pasalubong. Awan, anak ko. Ayan na nga rodan ni Nanang. Adda iti pagturturugan na silid. Diyo ka no singaan. Takayat na ti agin na. Gayam tatang. Adda piti ay meeting iji pagadalan inton bigat. Asino nga iti makimeeting? Ibagayo ka ni nanang yo. Taiso kuman ti mapan. Adda nga aming trabahok. O sige tatang. Ala, ingkay aramidan ng ti homework yo. Kat diyo singaan ni nanang yo. Ta sigurado. Agungat tumananday jay. Sige. Intan ijay silid, Jinky. Wan manong. Ala, inkayon. Tagluto akmatan. Ayaban kayon to, into nakaluto akon. Nanang, apay adi kay nagawawid. Nagturugan nyo manan, Nanang. Di kay sumanao. Mangan kayo kit din. Ay, ungayam nanang. Adda meeting ije pagadalan inton bigat. Bakit? Sika kumanti mapan. Adda nga aming trabaho. Sikati mapan. Adda nga rod trabaho. Sayang mad, no aglanganak. Basta sikanti mapan. Rumwarak intun bigat. Kat jak kayat ti mataktak. Ni, sikamat gayam ti makimiting, pare Jong. Wen pare, kapilitan na siya. Tawan mo't may baon ko. Kat siya ngay, naglangan ka mat iti trabaho. Ay, kapilitan pare. Saan matakayat ni bakat ko ti umay? Nagsayat at talaga ti biyag ni bakit mo niya pare. Pare, Amom ka di. Nakitak ni bakit mo jay Station Road. Kadwa na ti lalaki na. Kat naka-holding hands dapay. huston pare. Di mon ibagakan yak dayta. May mayat matlang no maamwam. Masaksak kita anak lang pare. Mas dawak ngamin kan ka. Itultulok mo akas tatiar aramidan na. Alipliputan na ka. Saan na kun ngay ayatan ni Lita? Kat maklon ko dayta. Aramiden na latati kayat na. Basta saan na kami apanawan. Oo na yan pare. Dakat kastad. Awan anyaman na pare. Ti importante. Saan ang marakrak ti pamilyami? Manong, imayak ta bumulod ako maiti kwartam. Uray 2,000 laang. Nadelay ngamin ti sweldo nila kay ko. Kat awan apulos kwartami. O sige, ikan ka. Adam kidi kwartak. Saan ang mabalin? Di mo pa utangan dayta akabsat mo, Fredo. Kasapulak ti kwarta ita. Naa, apay adi mo kayat apautangan naktikabsat ko. Kat kwarta namat ti ipautang na. Fredo, parwara mo dayta akabsat mo. Kat yag mo kanyak ti kwarta nga utangan na kuma. Ang Manong, no ipautang yo kanyak dayta ang kwarta, sigurado nga agsublikan ka. Ngam no itad mo dita awan serbi na nga asawam, sigurado awaldasan na laang itilalaki na. Nito, Anay ko. Nene. nay ko.
Sumardang kayon. Di kay agapa. Iti kan nito apautangam day ta akabsat mo. Pumanaw ako dito balay. Kasapulan na ti kwarta. Isu apa utangak. Adda ka di parikot iti dayta. Imbagak adi mo pautangan ti kabsat mo. Ngam pinautangam lata. Kat, anya nga ron ti kayat asawan ti panagim impakem. Agdalaw akon dito balay. Sumorot akon iti karelasyon ko. Da kamin ti agden na. Nao maakon kan ka. Anya, kasanun dagiti anak ta. Di makaamukan kadakwada. Pangaasim lita. Saan ka kumaapumanaw? Nasaysayad mo't lang abuo ti pamilya tayo. Nga ure at dalalakim. Nawaya ka latta amapan iti ayan na. Basta agawid ka kuma dito'y balay. No kasta, ikanak iti kwarta. Kasapulak ti kwarta. Naibusin ti kwartak. Awan maitad ko kan ka. Inka umutang iti-itad mo kanyak. Pangasim parijong. Pautangan na kumamanan iti uray 3,000. Bayadak to ito nagsuldo tayo. Apay, kasapulan ka di manan ni bakat mo? Huwag nga rod. Nudyak ikan iti kwarta. Talawan na kami kadag iti ubing. Ay, pare, ananwam ti buo a pamilya. No kanayon kamat amasaksaktan. Kasanon numamuan dagiti anak yo, nga dalalaki ti inada. Pare, Itulok mo ka di may matangan dagiti anak mo, ti mading aramid ti inada. pare. Agpanunot ka pare. Ay atim ti asawam. Isu adi mo kayat apanawan na kayo. Ngam kayat mo kanilatan ti masaksaktan. Agamiris ka man anaimbag pare. Oh, ato iti kwarta. Inutang ko kan ni Pari Jong. 3,000 dayta. Nasaya at mat. Rumwarak ita. Adda papanak. Amok nga kita kayo iti lalaki. Nagsaritaan tanday ta abanag. Isu addi kan agsaupay. Nanang, saan matgayam ana ilaba dya uniform ko? Ora dya uniform ko, nanang. Kat, asino tinamnamaan yung aglaba? Siyak? Ha! Labaan nyo dagiti bado yo. Rumwarakon. Tatang, sa di naman hindi papanan ni nanang. Kanayon na pumanaw. Uwan nga rod. Kasla di na tayo kayat ni nanang. Kanayon pa'y nga agungungat. Kaslasan nga iso ti nanang ta, jinke. Ngamin, kanayon na tangaong tan. Huwag nga ron. Kaslay di namin sana simangpot. Ara ko pag kumata maragsakan nak edi nakitak. Ngam inwalin nak kat inungtan nak. Sa anak ka no pasalsali iti dalan na. Nakaungungat ni nanang. Ala, anak ko. Saan yun nga ikan kano ni nanang yo? Pasensyaan yo latan. Bayan yo. Kasaritak to, intun sumangpat. Ato yung tibayad ti inutang ko manong Fredo. Agyaman nak ata pinautangan nak idi. Nga uray saan akayat ti asawam. Agyaman na kading ko. Ibayad ko matlaang daytoy ka ni Pari Jong. Ngamin, imutang akan kwa na. Manong, ibagak daytoy kan ka. Kat saan mo kumaako naan apanang dadaal ko kan kwa na. Anya dayta? Nakitak ijay taon ti asawam. Adda kadwa na lalaki. Nakasalabay kan kwa na jay lalaki. Limabas da iti ayan ko ang nakatakder. Kat didak na ilasin. Nakitak ida ngam sa anak ang nagpadlaw. Itultulok mo kadilatan alipliputan na kati asawam. Idi pa'y laakas ta di asawam manong. Ngam itultulok mo matlatan. Amok nga agbalbaliw tumatlaang. Duwan ti anak na. Ngam awan pa'y latmanaknakam na. Jay lalaki na ti ipang pangruna na. Imbes kumaada kayo a pamilya na. Kas lang amin jak maiturad nga isina ni Lita. Saan mo nga isina manong? Ikamlaang iti pagpanunutan na. O, ate pare, uminom tayo ti sagay sa serbesa.
Agyaman nak pare. No kahit mo pa at apay Jeref. Impalamiis ko. Umanayan da ito'y may sa serbesa pare. Unay data na sanay. Apay, saan ka di pa asimbang pet ni bakit mo? Saan pa'y ngarod pare? Dua alawasan asan anagaw-awid. Isu matlagaya manaliday ka Kaya't ko asurutan. Gabjak amuti pang surutakan kwa na. Awaga ma. Saanan pare? Amok matla ang abukawan na nusong batan na tiawag ko. Ay, unayin. Nakaikadang akon pare. Saan kun nga awatan pa'y nilita no agsubli je balay. Sigurado ka? Wan pare. Uray saanan nga agsubsubli pa'y. Total. Saan kami anapatagkan kwa na a pamilyana. Oh, kasano anak ko? Nakasagana kayo na mapa ni je pagadalan. Wan, tatang. Alang rod, intayon. Idagas kayo ni je pagadalan nyo. Tatang, apay asaan mo tan anagaw-awid ni nanang? Bayam laang, manong boy. Isungarot di pagragsakan na. Naragsak ka di? Nga oray saan na tayo amakit kita? Ngunmat, kunangarot di karuba, nga agda ka nun sa bali nga asawa na. Anya? Pudno ka di, tatang? Kuha anak ko. Nakulaapan lang ti panunot ti inayo. Ngam saan nyo kumaagurguran? Ta inayo lang taray jay. Alakit din. Intayon, tapno saan kayo amaladaw iti pagadalan nyo. Oh, nilita ti masabat me. Fredo! Jinky! Boy! Anak ko! Nanang? Nanang? Lita. Planong ta agawin. Nasabat kayo. Agawid kayo ni Jay Balay, nanang? Wan, anak. Fredo, mabalin ka di nga agawid akon ijabalay. Sige, awan parikot. Ngam ipashare tapay dagiti ubing. Kalpasan na. Intay mang restaurant. Kan makitsinda tayo pay. Sakbay nga agawid tayo. Oh, Fredo, saan ka kadipay ang maturog? Nakatugaw ka pala dito'y kama. Katsika. Apay nga imang ka dito silid. Kung ano nakaturog ka ni Jessilid mo. Diyak makaturog. Umayak la makisarsarita kan ka. Maipapanitian niya. Fredo, naamiris ko abidot dagiti inararamin ko. Kat ikarik, saanan ang maulit? Lita. Wen, kat agyamanak, taintulok mo nga agsubliak diti balay. Gaputa si kati inandagiti anak ko. Ikarik, saan akon ang pumanaw pay, Fredo? Lita. Agyamanak ta nakaamiris kan. Di nakngarod arako kan iti nairot. Naragsakak lang amin ta nakaamiris kan. Katsapay la kuma. Tagtultuloy daytan. Oh, Fredo, adto iti kapem at inimplak. Agkape kapay. Agyamanak. Fredo, mabalin ka di nga ikanak iti kwarta ita? Ha? Adda ngamin utang ko anas kan abayadak. Di nak ngamin sardengan tayo nakautangak. Kanayon nak nga i-text. Kasapulak ti 3,000. O sige, ikan ka iti pagbayad mo. Mapanak pa iti bookstore. Tag umatangak iti pagpagatang dagiti anak ko para iti eskwelaanda. Nilita ti masabat ko. Kat adda nakasalabay kan kuha na lalaki. Lita. Ha? Fredo?
kunak man no nagbalbaliw kan. Sorry, ayataklata ni Jimmy. Sige, ingkamin. Kat agawid aktulat ta balay, no kayat ko. Saanan? Uray saan kan nga agsubsubli iti balay. Naragsak kami latta, nga uray awan ka. Naglabas pa iti may saabulan, kaya't mananilita ti agsubli kada kami a pamilya na. Ket agpakpakawan, adi na kanon sublian pa iti lalaki na. Ngem saan kon nga inawat pay. To'y pagayam mo, Fredo. Fredo, pagayam ko, agyaman na kiti dayto apakasaritaam. Saan ka amababalaw, no apay adimon kayat nga awaten ti asawam iti pagtaangan nyo. Ket ipalagip ko, asapay ko mata ipamay-sampay lang ti atensyon mo, ken pamatig mo kadagiti anak yo. Iti kasta, agtultuloy met, ti konsentrasyon da, iti panagadalda. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Fredo. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingke panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.